tọ́ wọ́n tún ti dé lónìí nù Akínọlá Ọlámídé ọmọ bàbá tí ń jẹ́ Àbíòye kí tó lòwe ta tó mú wá lónìí. Ó sì bẹ́ẹ̀ panilẹ́rìn díẹ̀ ṣùgbọ́n ẹ jẹ́ ká tẹ́tí gbọ́. Òwe Yorùbá kan ló sọ wípé ẹni èdì ń bá jà kì í tún dé fìlà tí ò wọrí, nítorí pé níbi tó bá ti ń tún fìlà ọ̀hún ṣe ni yóò ti kánra rẹ̀ lọ́rùn. Ẹni èdì ń bá jà kì í dé fìlà tí ò wọrí, nítorí pé níbi tó bá ti ń tún fìlà ọ̀hún ṣe ni yóò ti kánra rẹ̀ lọ́rùn. Òwe ìkìlọ̀ ní òwe yìí. A máa fi kan ènìyàn nílọ̀ ni nígbà tí ó bá dàbí ìgbà wípé èèyàn wà ní àwùjọ ọ̀tá tàbí ó wà ní agbègbè tí wọn ò ti nífẹ̀ẹ́ irú ẹni bẹ́ẹ̀, tó yẹ kí wọ́n ti wá àṣìṣe irú ẹni bẹ́ẹ̀. Wọ́n sọ fún ẹni náà láti kíyèsára, láti rí wípé ohun gbogbo tí òun ṣe bí ó ti tọ́ àti bí ó ti yẹ, nítorí wípé àwọn kan ti dúró lókèrè, wọ́n ti ń wá ìṣubú rẹ̀. Bóyá èèyàn fẹ́ ṣe ohun kankan, wọ́n ti wá sọ wípé kò lè ṣàṣeyọrí nípa rẹ̀. Tírú ẹni bẹ́ẹ̀ náà tó tún wá bẹ̀rẹ̀ tó wá fẹ́ gba ẹ̀mí ìrẹ̀wẹ̀sì láàyè, àwọn a máa lo òwe náà láti gbà á nímọ̀ràn, láti ṣí i níyè kó lè mọ ohun tó yẹ wípé ẹni èdì ń bá jà kì í tó dé fìlà tí ò wọrí, nítorí pé níbi tó bá ti ń tún fìlà ọ̀hún ṣe ni yóò ti kánra rẹ̀ lọ́rùn. Mo sọ wípé a máa ń lò ó láti kan ènìyàn nílọ̀, láti pe èèyàn sí àkíyèsí ohun kankan. Lédè míì, Yorùbá ò ní pé ẹni afẹ́sunjẹ tẹ́lẹ̀ tó tún fi epo rara tó wá lọ dúró tiná, ẹni afẹ́sunjẹ tó fi epo rara tó wá lọ dúró tiná, síbẹ̀ ẹnu kákàtì sínú iná náà ni. So nítorí náà bí a ti máa ń lo òwe yìí nù wípé ẹni èdì ń bá jà kì í tún dé fìlà tí ò wọrí, nítorí pé ibi tó bá ti ń tún fìlà ọ̀hún ṣe ni yóò ti kan ara rẹ̀ lọ́rùn. Bí òwe tòní tún ti jẹ́ nù, ẹ jẹ́ subscribe sí YouTube channel mi Ọlámídé Ọlábàtà. A ó gbádùn ara wa dáadáa. Tó bá jẹ́ àlàyé nípa ti òwe Yorùbá, Ọlọ́run fi rán ẹnìkan ju ẹnìkan lọ. Akínọlá Ọlámídé ọmọ bàbá tí ń jẹ́ Àbíòye, ibi tá a ti gbé péréte mọ́ nù fún tòní, tí ìgbà míì tá a tún fi pàdé. Ẹ̀yin ò ní kú, èmi náà ò ní kú. Níre níre là sọ̀rọ̀ àtàrí, àmọ̀gbọ́rò ara wa níre níre. Ó dìgbà kan náà.